Hi guys! Maglalaro kami ng Say the Same Word Challenge. Yes. Basta mapagkukonektahin lang natin. Wait lang. Wait lang. Mayroon na ako Sige. agad eh. 1, 2, 3, 3, go. Wag Medya. na mag-go. Anduga naman. Wag na mag-go. 1, sige, 2, 3. sige. Ha! Ganun na agad. Sige. Wait lang. 1, 2, 3. Clip. Unan. Clip. Unan. Ay, meron ako. Tagalog ah. 1, 2, 3. go. Ulo. Okay, ulit. No, 1 point. Okay. Next. Wait lang. Ulit, go. Wait lang. 1, 2. Wait lang. Ulit na, sumay tayo. 1, 2, 3, go. Buhok. Go to. Ay, Ano na yan? Ayusin mo. sige. Ulit. Wait lang. Ulit. Ikaw magbilang. Wait lang, may pangaisip. 1, 2, 3. Higaan. Higaan. Meron na ako. Meron ka na? Oo. 1, 2, 3. Pagkain. Laway. Higaan tapos. Kumakanta ka doon. Laway nga kasi si Kevin lagi may laway eh. Laway pagkain. Okay. Wait lang. Ako. Wait lang. Laway pagkain. Ano? 1, 2, 3. Panlasa. Laway pagkain, panlasa nga eh. Gutom. Bakit Panlasa, naglalaway? gutom. Panlasa. Panlasa, gutom. Sige, game. 1, 2, 3. Pagkain. Chocolate, pagkain. Wala Chocolate Okay. 1, 2, 3. Kadiri. Kadiri yung kinagsama. Saan ka chocolate nga tsaka pagkain? Favorite natin pagkain. Kadiri kasi. Ano Kadiri? Alam ko na. Hint lang. Kadiri. Game. 1, 2, 3. Tae. Sige, next. 2 points sa kami, guys. Ano pa ba? Game. Go. 1, 2, 3. Number. Init. Ano? Number? Oo. Init. Number. Init. Number. Alam ko na. Sige. 1, 2, 3. Ay, wait lang. Ano? tawag doon? Okay naman. 1, 2, 3. Pancit Heater. Canton. Ano ba? Pagka may minutes yun, di ba? Pag minutes. Ay, lucky me pala. Ano sabi ko? Lucky me akin. Ano sabi ko? Heater. Heater. Laki mo. Heater. Game. Hala. Lucky me heater. Tandaan mo na. Tingnan mo kasi. Heater. Lucky me. Ano? Okay. 1, 2, 3. Kalan. Mainit na tubig. Ano ba yan? Mainit na tubig, tas kalan. Meron na ako. Ano tawag doon? Ayun, meron na ako. 1, 2, 3. Takure. 3 points na kami. Next. Game. 1, 2, 3. Kuko. Tali. Kuko, tali. Kuko, tali. Ano yun? Game na ako. Kuko, tali. Ikaw. Game na. Oo, sige. 1, 2, 3. Design. Sabit. Design. Sabit yun. Design, sabit. Sabit. Okay, okay na. Design. Ayusin mo, design, sabit. Design. Design, Okay. sabit. Wait lang.
1, 2, 3. Ikaw. Parol. Parol, be. Ikaw, parol. Alam ko na, meron na ako. Wait lang. Ikaw, parol. Sige, game. 1, 2, 3. Bilog. Parol nga eh. Parol nga eh. Star. Ano ba yan? Bilog star. Bilog. Alam ko na. Ay, oo, alam ko na meron na ako. Wait lang. Ate! Sige, game. 1, Wait lang. Ang tawag doon? Oh, sige na, go. 1, 2, 3. Sing Buwan. sing. Ang galing mo. Star! Bilog sing sing. Ano ka? Star, di ba Ano nga? ka? Moon, Ayun, tsaka. Moon, ano sabi mo? Sabi mo, Moon? Oo. Sabi ko, ano? Sing sing. Oo. Buwan. Star? Buwan, sing sing. Ano pa ba? Game na ako. Game na ako. Alam ko. Wait lang, one. Ikaw na, go. 1, 2, 3. Ring Pendant. light. Ring light. Ring light. Ring light pendant. Pendant. Sige na. 1, 2, 3. Masilaw. Flashlight ba kasi diba yung ano mo, necklace day sa school? Oo nga. Ano yun? Ano sabi mo? Silaw. Flashlight silaw. Flashlight silaw. Game na. Game ka na? Oo. 1, 2, 3. Masakit sa mata. Masakit sa mata. Nagrap. Masakit sa mata. Bumbilya. Alam ko na. Okay na. Wait lang. 1, 2. Wait lang. Masakit sa mata. Bumbilya. Sige. Wait lang. 1. Wait lang. 1, 2, 3. Flash! Kuryente. Flash na eh! Ganun o! Alam ko na. Korean. Wala akong maisip. Flash, kuryente. Taan mo. Flash! Kuryente. Anong tawag doon? Game Ano na. nakalimutan ko yung tawag doon ah? Anong tawag doon? Flash, kuryente. Game na. Wait Game na. lang. Sandali. Game na ako. Anong tawag doon? Sige, yun na nga lang. 1, 2, 3. Shazam! Shazam na ako eh. Si Shazam nga ako eh. Shazam! Diba? Oo nga. Shazam kulog. Alam ko na. Shazam. Wait lang, Shazam kulog. Ay, kasi kamay nito sa likod ko. Shazam kulog. Okay, Shazam ko lang. Ay, ano na lang. O sige, game na. 1, 2, 3. Zeus! Powers. Powers. Zeus. Powers. Game na ako. Wala. Sige, go. 1, 2, 3. Thor. Superhero! Thor. Superhero! Superhero Thor. Sige, game. Go. 1, 2, 3. Martilyo! Next. For na. Next. Sige. Alat. Ay. Sige, go. 1, 2, 3. Teddy Tubig. bear. Teddy bear. Tubig. Teddy bear. Ayun, alam ko na. Alam ko na. Game. 1, 2, 3. Laban. Mabigat. Laban. Labahan. Mabigat. Labahan.
Kasi di ba pag ninadiba yung teddy bear, mabigat? Ate, meron. Labahan. Meron. Sige, game. 1, 2, 3, mabaho. Sabay. Aray ko. Mabaho. Sampay? Sampay mabaho. Alam ko na, ate. Game. 1, 2, 3, Araw. kulob! Kulob nga eh. Araw, parang mabango. Sampay, mabaho, kulob. Parang nga mabango eh. May arawan. Araw, kulob. Alam ko na. Game, alam ko na. 1, 2, 3, Ulan. Ano ba yan? Ano na maaraw? Anghit! Ulan! Anong anghit? Yung mabaho pag galing sa sa arawan. Anghit. Tapos ulan. Ate. Go. Wait lang. Game. 1, 2, 3, mabaho. Pawis. Meron na ako. Ano? Aga. Mabaho, pawis. Ay, mabaho, pawis. Mm-mm. Bawal yung, ano nun, baliktad. Hindi daw. Di ba mabaho, pawis sabi natin? Mabaho, pawis. Alam, nakalibot ko ito akin. Ayan na. Ayun! Ayun na. 1, 2, 3. Libag! Amoy araw. Ang galing mo. Amoy araw. Amoy araw nga. Libag dito. Libag. Amoy araw. Ay, alam ko na. Wait lang, wala ako maisip. Ate! Sino ba yung nagkakaganon? Game. 1, 2, 3. Bata. Rajan. Rajan. Rajan, bata. Bata. Game na. Ayusin mo na to. Rajan, bata. Rajan, bata? Ayos na, game na. Alam ko na. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Kurandang. Ang tama ako kay Kasi lagi niyang kalaro si Rajan. Kurandang Kevin. Tatay? Kasi game na. Kevin Kurandang? Game na. Kurandang. Game na, Kevin. Kurandang, Kevin. Ayun. Sige. 1, 2, 3. Black Putok. yung ibon. Putok. Meron minsan. Black yung ngipin, putok. Sino pa ba yung black yung ngipin? Tapos may putok. Ayun, ate. Wait naman ako maisip. Ay, hindi siya black ipin eh. Sino pa ba yung black? Ay, kilala ko na. Sino yun? Yung ano, dahan-dahan natin siya eh. Pag nagbibigay ka ng ano eh. Sino yun? Iba na. Sige. Yun na yung nasa isip ko yung sinabi mo, yung sininya. Ayun niya. Game. Iba na lang. 1, 2, 3. Bra. Picture. Bra. Picture. Ayun, game na ako. Game na. One, Game two, na. Wait lang. 1, 2, 3. TikTok shop. Swimsuit, TikTok shop. Game. TikTok shop. Swimsuit. Oh. 1, 2, 3. Ate Yellow Karen. basket. Yellow basket, Ate Karen. Alam mo na yan. Game na. Yellow basket, Ate Karen. 1, 2, 3. Parcel. Parcel order. Parcel order. Game. 1, 2, 3. Bilayan JNT. ni mama.
JNT. Binayaran ni Mama. JNT nag-aatid. Binayaran ni Mama. Ayaw ko na. Ano maisip JNT binayaran ni Mama. Ate, pagka dumadating, anong ginagawa? Meron na ako. Game na. Sige, game. 1, 2, 3. Cancel. Cancel. Gina-cancel ni Mama yun ah. Tawag nga kasi tumatawag yun. Hindi ba kina-cancel ni Mama? Karel, ano ba yan? Wala ka iniwan na pera. Cancel. Tawag, cancel. Tawag. Cancel. Tawag, cancel. Anong ko na? Ate. Ano? Sige, game. 1, 2, 3. Galit si Mama. Tawag, cancel. Busy ka. Tawag. Cancel kasi busy. Busy. Galit si Mama. Ano ko na? Busy. Wait lang. Galit si Mama. Busy. Galit si Mama. Ate, galit si Mama. Busy. Sige, 1, 2, 3. Wala Maihi tayong si Mabi. ginagawa. Wala tayong ginagawa. May ihi si Mabi. Nagagalit si Mama kasi di natin inaano. Di ba pati yung ano? Galit si Mabi. Wala tayong ginagawa. Pag ako namatay magsisisi kayo. Walang ginagawa. Umihi si Mabi. Game na. Game na. Walang ginagawa. Umihi si Mabi. Go. Game. 1, 2, 3. Tumaas si Mabi. Linisin. Tumaas si Mabi, linisin. Baka di mo pa alam Di mo pa alam. Tumaas si Mabi, linisin. Go. 1, 2, 3. Dakoten. Dakoten. Yun na. Linis. Ayan na, dakoten karton. Alam mo na. 1, 2, 3. Plastic. Pupunasan. Plastic. Plastic. Pupunasan. Ayun na, pupunasan na. Tapos na. Go. Wait lang. Ilini. Ano hindi pupunasan plastic? Gusto ko pa ng isa kasi Okay. ang ganda lang nasa isip ko isa. Nalinis. Ano yan? Pupunasan plastic. Lahat ng gagawin. One, two, three. Itatapon. Alcohol. Ang galing mo. Alcohol? Di ba yun na alcohol yun? Tatapon. Ay no, alcohol tapon. Game. Dapat alam mo to. Alcohol tapon. Alcohol tapon. Game na. Tapon. Alcohol tapon. Alcohol tapon. Game na. Alcohol tapon. Alcohol tapon. Alcohol. Alcoholan. Tapos itatapon. Alcohol tapon. Game na. Sige, go. 1, 2, 3. Sugat. Sayang. Sayang kasi natapon yung alcohol. Sayang sugat. Sayang sugat. Sayang sugat. Sayang sugat. Sige. One, two, three. Sayang Bully. di ka pa namatay. Ayun na. Sayang di ka pa namatay. Bully. Sayang di ka pa namatay, bully. Sino yan? Sayang di ka pa namatay. Alam ko na. Ate.
Wait lang kasi. 1, 2, 3, go. K-drama. Guidance. Ayun na. K-drama. Guidance, ha? Guidance. Sino yan? Game na? Sige, go. 1, 2, 3. Weak True hero. na. Weak hero. Beauty. Weak hero. Wikizo. True beauty. 1, 2, 3. Kaibigan. Suntukan, kaibigan. Weak hero, true beauty. True beauty na weak hero yung kaibigan. Suntukan. Kasi di ba nakipagsuntukan din si Weak hero, suntukan. Ay, ano sabi mo? Kaibigan. Kaibigan, suntukan. Game. Suntukan. Kaibigan, suntukan. Game na? Sige, go. 1, 2, 3. Backstabber. Ano sabi mo? Duty House Drake School. Backstabber. Backstabber. Tapos, Yan. ay, hindi ko siya kilala eh. Ito na eh. Wait lang. Alam, yun na lang. Basta yun na lang. Siya na lang. Basta yung itsura niya. 1, 2, 3. Nakasalamin. Si Resident! Nakasalamin. Talaga, backstabber. Duty after school. Yung nakasalamin. Yung pumatay. Backstabber siya. Tapos President. Si Yongsu Nakasalamin. yun. Wait lang, Si nakasalamin. Yongsu. Wait lang, nakasalamin. Tapos president ha. Nakasalamin tapos yung president. Wow. Tandaan mo. President. Nakasalamin yung president. Ano, 3 Wow. go. Binarel. Kapatid ni Han Sojun. Sino na yun? Kapatid ni Han Sojun yun yung president. Na nakasalamin. Kapatid ni Han Sojun. Wala na. Kapatid ni Han Sojun. Tapos binaril. Binarel yung kapatid ni Han Sojun. Alam ko na. Done. Ulit. Go na. Wait lang. Sige na. Ayusin mo na to ha. Ayusin mo na. 1, 2. Wait lang. Sige, 1, 2, 3. Last Spear! episode! Last episode! Spear ba yun? Sabi ko, spear. Spear last episode. Ayan na. Ayusin mo ha. 1, 2, 3. Malungkot! CS80. CS80 ba yung test nila? Malungkot. Test nila, malungkot ha. Oh, ayusin mo na. Go. Ayos mo na. 1, 2, 3. Nagbagsalo! CS18. Malungkot. Bumagsak ka. Malungkot ka sa CS18. Nagkagulo. Hindi. Nagkagulo. CS80. Oh, ayusin mo na. Nagkagulo Sige. sila. Sige. CS80 ha. Sige. 1, 2, 3. Cancel! Cancel. Nagkagulo sila. Di ba na-cancel yung CS80? Nag-cancel. Tapos, ano sabi ko? Oh, lumakbay. Cancel. Wait lang. Lumakbay. Ano tawag doon? Wait lang. Ayun, sige. Doon na, sapat na yun. 1, 2, 3. Sol! Sol! Punta sila sa Sol. Nabaliw si Yongsu. Saan sila pupunta muna sa Sol? Go. Ano tawag doon? Anong tawag doon? Sol. Nabali si Yongso. Oo, doon. Doon. Saan yun? Saan yun? Game na. Wait lang. Tagalog Ha? Tagalog. 1, 2. Hindi ko alam. 1, 2, 3. Sundalo. Peryahan. Peryahan. Sundalo. Ano yan? Peryahan, sundalo. Peryahan, sundalo. Game 1, 2, 3. Masaya! Guard, masaya. Masaya, guard. Kasi di ba sa peryahan may mga guard? Eh, sundalo nga. Masaya. Guard, masaya. Guard. Wait lang, ate. Ayun na. Meron na. Game na. 1, 2, 3. Nagmasiyahin. Masiyahin. Masiyahin. Ayun na. Masiyahin. Nagbatuhan ng flower. Alam mo na yan. Masiyahin. Nagbatuhan ng flower.
1. Nagbatuhan ng flower. Nagbato ng flower. Masiyahin. Flower? 1. Floor kasi ate. Flower. 1, 2, 3. Mr. Lee! Mr. Lee, I love you. Ang saya. Wait lang nga. Nag-chat sa si